Ok, tuni cu gold effect tuah dan kha kan zoh khawm ding ih, hmaisabik ah paper kan la ding. A phei zawng, a sau zawng ih cangan ih tuah ning kan si ruangah photo ah 6 by 4 hrawng testnak ah ka hmang ding ih, cumi ah khan gradient tools ka hmang ding ih, hinah khan black and white ka ret ding ih, default ah foreground color kha black, background color kha white. Maute white ciah lo deuh kha gray. Linear gradient tools, gradient tools kan hmang ding ih, gradient tools kan hman ṭheh ah foreground color kha a dum. Himi hi black and white kher lo khal le gold color a ra um ding ih ruangah gold color thaw ih a kai aw deuh dingmi kha mahte ih a dung background kha hman thiam a ṭul ding. Ok, hihi sisehla, cun gold kan tuah thlang ding ruangah hinah khan, cun a font kha kan duhmi kan hril ding. Gold kan tuah ding ruangah malte kawi deuh hlek ka hon hmang ke. Cun Control T thawn kan ti tum ding ih, khakha ca pakhat kan nei thlang. Mi ṭhen cu hinah hin kan theih dingmi cu online ah tuah dan tampi um ding ih, cumi pawl cu ca kan ngan ṭheh ih a font kan thleng ṭheh tikah effect ziangtin kan pe thlang ding ti si le cu layer ah blending option. Cumah kan lut ding ih, hmaisabik ah color overlay. Ziang ruangah color overlay kan hmang ti si le cu gold kha a eng deuh kan ṭul ih ruangah khan color overlay hman ding si ih, hinah hin ṭha kan ti ti kha kan hmang thei ih, cun khakha color kha kan va pe ih, cu ṭheh in bevel le emboss kan va zoh ding ih, hinah hin outer a um ih, ziangtivek effect zawng in ha kan pek duh timi cu hinah hin a font hi kan zoh tum ding ih, kan adjust vivo thei. Tuah dan kha cikhat lawng a um lo ih, thil tuah dan rengreng cikhat lawng a um lo ih, mah le mawi ti dan le mah le mit ih kan zoh ih, hihi a ṭha kan ti ih va tuah ning si. Hinah hin cun inner hi a mawi deuh ih, inner ka hmang ding ih, hinah khan smooth. Ok, hinah hin smooth hi a mawi deuh. Cule depth up down a um ih, hi hinah hin effect kha a lang dan a dang. Down, down ai hman in up ah hin a lang mawi. Khativek tete. Cun size hi a va rem thei. Kir serser kan duh si le kir deuh. Hi cu a ti tuk lawmmam. Khakha awm ang tawk kha kan va la ding ih, cule softness malte kan ti ngil deuh ding. Cun hinah gloss contour kha kan va zoh ding ih, mitui mi kha awm ang bik hihi. Himi si le cu ziang ha hmin ti si le ring ti si ih, cucun a color le bevel emboss pawl kha kan ṭheh zo ih, drop shadow hi kan duh si le drop shadow phenthlam a tlakter thei. Phenthlam kan tuah tikah drop shadow hi tawk ih si va dir ih distance va tuah ciamco kha ṭul lem lo ih, awlsam bik ih tuah dan cu amah khan tin va hmet awla dirh thei. Hiti zawng kan ret a si le kehlam ihsin light effect a ra tinak si mai. Cucu mai mawi ti dan ih va ret ding. Cun, ok. Cucu gold effect tuah dan kan ṭheh ih, himi ah khan idea kan suah bet duh ih, a dang kan duh hri si le alt kan hmet ding ih, ca kha kan copy suak ding ih, cun Nak kha ka ti te ding. Cun nine effect. Himi ve thung ah cun hitawk ih a tum ih mitu ih ka rel zo bangin adjustment kha hitawk ih kan remmi duhthusam kha cafang te ah a dik thei nawn lo. Cun hinah hin theihthiamnak dingah cafang a dang kan hmang san a si le Hiti khop in a ra danglam thei. Cumi tikah ziang ha kan va edit thlang ning ti si le kha, hitawk ih effect kan copy suakmi kan ti ke cu text duplicate kan tuahmi kha double click ding ih, hitawk ih bevel and emboss ah khan a size kha rem theih le. Cucu extra a ṭul pangah ti ih rem thei kha a thupi. Hihi text effect kan ti ke cu tuah dan a si. Himi hi kawhhran ah si maw, Golden Jubilee ti vek, sui dawr thawn sainya thil text effect kan tuah duh si le cu himi hin gold effect kha hi video zoh in kan zir thei. Ok, hi zat in sisehla, himi ṭheh le dam ih kan um le diamond text effect va tuah dan kan ti ke cu diamond thaw ih text effect va tuah dan ti kha video next ah run tuah ka tum ding. Ka lungawi.